Dasa mangso kha, mangso karamani dasa korokma. Ang se rogo dasa. Chana bon, chana naio. Hwnkhe ang, hwnkhe bono hwnkhe bwsra, babon thaka bwsra, o kano tota sebwi toni kha, tisawi. Hwnkhe tota se bwsra kusuno, ani bwsra kusu. Ono bwsra kusuno bo tota sebwi usta pungsa di rakha. Hwnkhe ano bo dagani kha, ani bwsano pata o pata khe khiklaiyo. BJP khai hwnwi simsi khai tongo bo, ani dor dor khai bo phaio, buiba kena bo kwrwi, buni sengwi chama bo kwrwi, tamsi khai chao ani bwsa. Bo tamni kena nangjak ba, jani ja hamjakma khaio, jani ja hukuma khaio. Bo tamani bwsani kena nangjak ba. Emni khai norok bahai khe saimankha Tipra Mothani jeta kormi rok bo hwnwi. Ongo bodo buba khanya ben khanda ni dukan swbaio. Da bo Tipra Mothani saimaya di bang khai. Chini Tiprasa bosongo tei kunuya baksa borokno nukmani chwng bai chwng hamya chaya khalaina simi rwngo, kaham le tei mungsa khai manmani kwrwi. Laithani salo i bukhukni bwsai Arun Debbarma tomung chamang kek sakhe kek tang chamang bwtharjana naikha. Au chini dara baitol tei mwnai norok kubuino khwnakha, i bukhukni bwsai Arun Debbarma nogo bini staff hai khe ba jati gosti rok bai no ta BJP party ni chikonsa meeting eba kok chablai tongma jora no siniya nukya 30 eba khe 40 jona borok swk nogo habwi takhuk Arun Debbarma no kek sakhe kek swprak laima bai ekdom serious wngsukha. A bagwi ulo GB sakham nogo rohorjakha takhuk Arun Debbarma eba khe je bujanai Arun Debbarma no ulo GB sakham nogo rohorjakha. Plus tongthai nokbo haino da kubuk bai tanchigwi rijak baikha or chalokjanai scooty rok haino swbaiwi bokhokjakha Arun Debbarma ni. Belaino uanamasingcha chwng bai chwng Tiprasa bai Tiprasa kichingno thwilaina lama wngwi tongsio. Arun Debbarma amo hai khe bui togwi bwtharjana naima ulo bihik bini khani kok sai khwnarkha, ani bwsai BJP party khaitani chikonsa pod eba post tabuk manma nugwi baksa borok kena chajakya wngwi Tipra Motha khwlainai rok se ani bwsaino bui togwi bwtharna naio. Sudu amswk simiya ani bwsarokno bo haino totra sebwi bukha. Tei jotono jani ja muchungma party khailai tongdi, aro kebono ta kebengdi hwnwi i bukhuk eba Arun Debbarmani bihik sawi khwna rwkha. O bukhukni abotwi kokno khwnai chwng amono sanai, au, borok wngwi achai phaikhe jotono jani ja hamjakma chajakma politics, rajniti hai khe party ta party khailai mano, aro kebono kebengmani chayano kwlaio. Phiya ba tabuk Tipra Motha khainai rok se bini bwsai Arun Debbarmano bui togwi bwtharna naio hwnwi le bahai khe gosi nanai. Tangwi hinkhai politics o kubulwi tongnai borokni kwbangma personal dushman eba jolima nasilerma borok tongwi mano. Example, Bubagrano se kwbangma borok jolijanai nasilerjanai tongwi mano. Sudu Bubagra simiya. Tripura ni CM Doctor Manik Saha no se kwbangma borok chajakya jolijanai tongwi tongo. Hinkhe bini bwsai Arun Debbarma bo haino politics rajniti bai kubuljak. Hinkhe bini khe kunu personal dushman eba jolimani borok kwrwi de tongkhana lukurok a jaga uansugwi naidi. Chwng o jaga kunu je bujanai takhuk Arun Debbarma hindi tei bini bihikno hindi bono hamya chaya hwnwi samani kokya. O kokni meaning wngkha borok BJP party khaiwi tabuk siniya nukya borok bai tomang chamang phai buphai jakha hwnkhe no Tipra Motha party, Tipra Motha khainairok bo a kokya haida. Bo je BJP party khlai tongo, a BJP party ni pod eba khe post maya wnglaimani darti phano baksa borok party kaisa party bisingtwi deralaibo mano. A kokno bo kisa uansugwi nailaidi. Tei jodino Tipra Motha khainani bisingo kebo amo kahai tomung sitra tongwi buino bui togwi bwtharna nai tongkha hwnkhe, a borokni mungwi police complaint khlai dari phat phat naitugwi romwi police ni yago yapharwi rwlai kheno chanai. O kokno khwnai baksa borok uansugwi tongkhana Tipra Motha khainai borok chaya hwnkhe bono simi da police o complaint khainai, alka party ni borok gunda soitan tongmani khe police complaint khaina mana da wngjak hwnwi uansuk tongkhana baksa borok. A bagwi chwngno direct no sanai borok hamya chaya hwnwi mokol bai nugwi saiman tongkhe a borok jesa party phano khlai tongthung, siniwi tongkhe direct police o complaint khaidi eba nogo thangwi khwnai sasigwi swprak sini swpragwi paithago police ni yago yapharwi ridi, simple kok. Tamoni hinba chwng keboni politics party bai paijakya, je wngmani nukmani a kubui kokno sama se. Emne kubui kok agini simi chwraini simi nugwi amswk torwi phaikha. Je nukmani le amono chini Tiprasa rok hinkhe politics rajniti bai kubulwi chwng bai chwngno dakar choba khe bulai tonglaimani nukjago. Buini borok buini politics khaimani hinkhe nasigwi naidi, bai bai hwnwi se thansa khe kwthalai warik warik wng tongo. Hai phano chini Tiprasa rok hinkhe tai tamo nwng BJP, ang Tipra Motha, tei khoroksa CPIM, amo hai khe se jono khoroksano hamya chaya salaiwi chwng bai chwngno nasilai manya, kwthalai manya, dagar choba wngwi tongmani nugo. Tabo agi ang chwraini simi nugwi phaikha se omo hai tongmungrok. Tei amo ang simi nugwi phaio a kok ya, norok je chini video nai tongnai joto dara baitol tei mwnai song, norok bo haino kaham kheno sai mano. Chini Tiprasani politics, rajniti hwnkhe tamo, chwng bai chwng kwthai manya, khoroksa tei khoroksano hamya khainani. Jodi bisik over khai kok lai sai thangkhe eba jekunu mungsa wng thangkhe bo, bono nogo thang bui toknani, bono hamya khainani, amo hai mangse chini Tiprasani baksa je politics bai kubului tongnai te ang jotono saya, baksa borokni kokno o jaga sama je, je tongmung hamya kokno samani. A bagwino example kaisa nugwi bo paikha chini mokol bwskango, tabuk je takhuk Arun Debbarma amo haikhe nogo thangwi chopropjakmani eba bujakmani o kokrokno khwnai belaino uanamasingcha, tabuk bono sabo bukha, Tipra Mothani borok to bukha, eba khe borok BJP khainai party ni bisingo ra pod post no segwi bulaikha, amo bwskang jora se chwng joto sai mansinai. Nangkha, Somiron tongo koi, chini para, hwnkhe Bajan jugo songro. Hwnkhe oro mai ako chaui ako phaikha hwnkhe nogo hap dolok siko. Tipra Mothani borok 40 jona rayano. Sorongo ode nogo hapnai khe 40 jona ta. Hwnkhe bono bokrogo bukha. Hwnkhe phikungo kai phika khunju bukha. Dasa bai tana naio. Dasa mangso kha, mangso karangman dasa korokma. Ang se rogo dasa. Tana bon, tana naio. Hwnkhe ang, hwnkhe bono hwnkhe bwsra, babon hwnkhe bwsra, o kwrangno total sebwi tonikha, tisaui. Hwnkhe total se hwnkhe bwsra kusuno, ani bwsra kusu. Oro bwsra kusuno bo total sebwi usta phungsa didra kha. Hwnkhe ano bo daga ni kha, ani bwsai no paka o kotak khe khiklaiwi. O nok bisingo lengma si sijaliya, ani bwsai. Bono bui bai dos bo kwrwi bini. BJP khai hwnwi simsi khai tongo bo, ani khe dor dor hai bo phaio, bui bai kena bo kwrwi, buni segwi chama bo kwrwi, tamsi khai chao ani bwsai. Bo tamni kena nangjakba, jani ja hamjakma khaio, jani ja hukumma khaio. Bo tamani bwsai ni kena nangjakha ba. Emne khai nini sai kunu pod rok da tong BJP ni adong? Pod kisa chong rijak khana. Mama song bai go abono kisa misa ugui tongkha. Kunu mama bo kwrwi, kunu hukuma bo kwrwi. Emne tam tamo swbai sukrupjak khaijak kha tabuk nini? Nok swbai khe dogan usari kagari kha, uskuri kani bai thangkha. Tam tam khe kam khai chanani, scooty rok dorong bai thang bai kha. Emne nini sai ni belai no sak hamya wngma bai, GB na sak ham nogo tubjak kha. GB ba Mohanpur narak jaga GB patong soka. Nini sai ni mung tamo? Arun Debbarma. Arun Debbarma. Emne boyes bwswk? Sorry, wngkha 74 wngana. Bo khe kunu kebo bai walai? Walai ya, kebo walai ya. Emne norok to rajniti no silcha o, rajniti ni kebo flag rok twijak da tong? Borok khe dasa borok borok twi hayo. Kunu flag kwrwi? Flag kwrwi rok uro mani bupha hayo. Norok bahai khe saimankha Tipra Mothani jeta kormi rok bo hwnwi. Ongo bodo buba khaiya beng thangkha ni dukan swbaio. Bodo Tipra Mothani saimaya di bangkhai. Bodo buba khaiya beng thangkha uron beng thangkha uron beng thangkha dasa bai dukan tangkha. Khum tan bai kha ani busra. Nini kami ni boro? Nini kami boro? Noni kami boro? Ani chini para ni ongo Modan Das para. Modan Das para na bo PS ni bisi? Sidai Mohanpur ni. Okay, phadi hwnkhe chwng tabuk o video ni bisingtwi chini next update bai kisa sai manlaino. Tini wngkha 10 April salmari Bubagra court o thangkha, tangkhe hinkhai complain eba khe case khaina bagwi. Because norok display o khoroksa talka plan thuntano kaham khe nugwi mankhana, tei bono baksa sino baksa siniya bo tongkhana. Haiphano chwng sai rwnai bini mung wngkha Soikot Talapatro. O talka plan Soikot Talapatro ni chikonsa lachik jorani kok wngkha. Amo norok bahaino joto saimana nango. Age Tripura tongwi reporter eba media ni samung khaikha, a jora sak saichung sijakma bagwi kwbangma neta eba minister rok bai kok bangwi walaiwi police case bo kwlaimano tongkha. Ulo khe Soikot Talapatro Tripura o amswkhe toktwi rok bai khitarjakha, toktwi kosom bai khitarjakni khitarwi lachimung manwi o Tripura no yakarwi Kolkata o thangwi tongwi khe Soikot Talapatro. And a jora o haino hai e talka Pilanda news channel kaisa khulugwi Tripura ni kwbangma minister no khuk hamya bai kutukna chengkha, plus Tiprasa rokno sak nangya khlai kok sawi lachimung rikha or Bubagra no bo haino Chinese hwnwi bini ama no sudu Chinese aunty rok hwnwi kokthai sitra bai kok sawi salbrum Tiprasa hindi, Tiprasa no hindi Chinese hwnwi mang lachimung rwi kok sai tongkha e talka Pilanda Soikot Talapatro. A bagwi lai thangjak bisi rogo hinkhe e talka Pilanda Soikot Talapatro no Tripura ni police rok Kolkata o thangwi naitugwi romwi tubuma bai tabuk hinkhe Tripura ni jail bisingo no chopjak e talka Pilanda Soikot Talapatro. And kwtwngma sal jorani ulo Bubagra tini haino hai court o thangwi e talka Pilanda Soikot Talapatro no case khlai rijak kha. Agio Tiprasa rokno Chinese aunty, Chinese hwnwi kok se lachimung rima dartwi Bubagra tini tei waisa court o thangwi e talkhe pilanda sakho tala potrono case khai rwjaokha. Tei norok nugwi mankha na talkhe pilanda sakho tala potro tabuk hinkhe sengkari kolok kolok khe jail bisingo bahai khe ongkhorwi phaikha. Agi hinkhe Kolkata tongwi kebono kiriya lachiya khe Tripura ni kwbangma borokno je muchungtwi khuk sitra sawi kutuk tongkha. Tabuk hinkhe o Tripura o no jail bisingo chobwi toni jamang sengkari rawi silna sudui jora manliya Soiko Tala Potro ni kwpal. Bini o jibon life o jaga no ses hinwi uansukmano. So tanbai video o update amswk jora no malai phini chwng norok bai next video update jaga. Tei amo kahai update video manwi tongna bagwi norok o video no share khe laidi, chwng norok bai teibo amo hai video tubunai.